E khublei ya phi waroh ki paralok, ngait o em phi hapyrdi chait i khiah. Tæ ki khubor ne ka sngi wa kwah wanrah cha phi toh ki khubor thymme ka kjut COVID-19, wa i pyrtuit yong kiwa yap ne ka sngi. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, sñiawbha ham ya malin u subscribe ya u new channel, wei press ha u tu bell, dep tæ choose ha katu ka all notification, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor, bad leh yow man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Hachwa wow poi cha ki pyrtuit yong kiwa khlad ne ka sngi, tæ ton ya pait chwa i, ne ton ya ap ya sñiaw chwa i ya ki khubor COVID-19 hapoh ka 24 kynta ha Meghalaya. Tæ lada ya klam i ne kiwa yoh thymme hapoh ka 24 kynta da em ki 450 ngut, chari district wan, na ka East Khasi Hills da em 151 ngut, na ka West Garo Hills da em 74 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 69 ngut, na ka South West Garo Hills da em 41 ngut, na ka North Garo Hills da em 26 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 22 ngut, na ka East Garo Hills da em 21 ngut, na ka South Garo Hills da em 17 ngut, na ka West Garo Hills da em 14 ngut, na ka South West Khasi Hills da em 12 ngut, na ka East Jaintia Hills da em le ngut. Tæ lada ya klam wan i neiliang kiwa da lait na kani ka kjut hapoh ka 24 kynta, em ki 542 ngut. Tæ lada pait wan i jari district, na ka East Khasi Hills da em 219 ngut, na ka West Garo Hills da em 123 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 66 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 35 ngut, na ka South West Khasi Hills da em 26 ngut, na ka South West Garo Hills da em 20 ngut, na ka East Jaintia Hills da em 17 ngut, na ka North Garo Hills da em 12 ngut, na ka East Garo Hills da em 10 ngut, na ka West Khasi Hills da em ñiaw ngut, na ka South Garo Hills leh da em haduh ñiaw ngut. Tæ lada ya klam wan i ha waroh naduh wa sdang kani ka kjut hapoh ka Meghalaya haduh ne ka sngi, kiwa yoh waroh heh da em ki 42,759 ngut. Tæ lada ya klam wan i wi ki bru kiwa dang em ya kani ka kjut ne kiwa dang em hapoh ka jingsumar da em ki 4,430 ngut. Tæ ya ki bru kiwa da lait na kani ka kjut waroh heh da em ki 37,579 ngut. Tæ ya kiwa da khlad wan hapoh ka Meghalaya naduh wa sdang haduh ne ka sngi da em ki 750 ngut. Tæ lada ya klam wan i heiliang kiwa da khlad hapoh ka 24 kynta da em ki ñiaw ngut, tæ toh na ka East Khasi Hills District donhi ñiaw ngut. Tæ lada ya klam wan i wi ki case kiwa dang em hapoh ka jingsumar jar jari district, na ka East Khasi Hills da em 1,607 ngut ki bru kiwa dang em ya kani ka kjut, ka West Garo Hills da em 678 ngut, ka West Jaintia Hills da em 594 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 354 ngut, na ka South West Garo Hills da em 248 ngut, na ka North Garo Hills da em 233 ngut, na ka South West Khasi Hills da em 217 ngut, na ka East Garo Hills da em 170 ngut, na ka West Khasi Hills da em 146 ngut, na ka South Garo Hills da em 106 ngut, na ka East Jaintia Hills da em 77 ngut. Tæ katu pait wan i ya ki pyrtuit yong kiwa da khlad hapoh ka 24 kynta ne ka sngi. Tæ kamwa da tip iwa khlad em ki ñiaw ngut, itæ toh na ka East Khasi Hills donhi. Tæ wa nyngkong toh i pyrtuit yong ka toh ka Kong Thri Khar Kongor, wa 64 snem i rta, na ka chnong Mawpat. Wa ar wan Aikmen Kynter, wa 21 snem i rta, na ka chnong Mawsynram. Wa le wan toh Dr. Sanjay Kumar Barman, wa 68 snem i rta, na ka chnong Laitumkhrah. Wa soo wan toh Jacinta Shabong, wa 58 snem i rta, na ka chnong Sanmer. Wa san wan toh Frankie A Pariat, 56 snem i rta, na ka chnong Mawlynrei. Wa ynru wan toh Jharna Acharji, 67 snem i rta, na ka chnong Laban. Wa ynñiaw wan toh Fisa Lisroy Khongbo, wa 50 snem i rta. Tæ sa iwi wa man kam i jingpyntip ya i waroh, wa hadien wa da khlad i khynnah wa dang 4 snem i rta neidaw wa yoh kjut COVID-19 i ha East Garo Hills District, ka administration yong ka social media post da kwah ki ya i u sumar bha i ya ki khon ki kti yong i, wei ym hoi chah i u lai ki ne kyndeh ki chei thaw wa bun bru, wei iwa bha duh wa hikai i ya ki da ki kyndon COVID-19 kam i sap mask, u sait kti ki deiwa khooid ne sanitize ki ya ki kti yong ki. Tæ u maintain ki ya ki social distance ne u pynjngai ki ya ki na kiwi de. Wei lada jiam chait ki toh u li yah syndon ya ki cha ki doctor. Tæ la em wan na pyrdi yong i kiwa kwah u tip bniah choh choh jari district, wa naduh wa sdang kani ka kjut katnu ngut kiwa yoh, katnu ngut kiwa da lait na kani ka kjut, katnu ngut kiwa dang em hapoh ka jingsumar, katnu ngut kiwa da khlad, ye phi u pait da phi heini waroh da em kini ki yukheiñ man la ki district. Tæ ki khubor da poi chwa kut, e khublei ya phi waroh, kini donhi ki khubor kwah u pynsñiaw cha phi, tæ sñiawbha ham ya malin u subscribe ya u new channel, wei press ha u tu bell, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor, bad leh yow man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor. Khublei chibun ya phi waroh.